District Legal Service Authority pen Diphu Court along Legal Aid Council kebi. PCCF Abhijit Rabha kachepanglim along kacherapdun abangpi riki ke-ot aphan Anti Corruption Bureau atum pen karju kepatertok. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang, Sami Junari Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Rat aphan aron atang akejoi avarsai kepiji aphan pura Diphu Judicial Court along Thangthang 13 arni Legal Aid Council pado pusi nelitum along birta nangpale. Karbi Anglong arat aphan akejoi pen aron atang kerap thekji pura District Legal Service Authority Karbi Anglong pen Diphu Judicial Court along Thangthang 13 arni Legal Aid Council padosi kachingvai aklong paledam. District Legal Service Authority amaiphu pen kangpupon lason aron atang chepare amei along Nagaon Bar Association amaiphu A.H. Khandakar, Diphu Bar Association amaiphu D.K. Deka lapen aron kangsai abangphu abangphi atum chetongdun. Karbi Anglong ingnam raikom asaiphu PCCF Abhijit Rabha kachepanglim alam ki pen Diphu lapen Guwahati rongsopi ahem along kiri kakhurukbom apor ahut inut Diphu Conservator asai hem along a-LTA riki ke-ot PCCF kachepanglim along kacherapdun alam keklang pen Bokolia Forest Office adung kedo api apo hem along Thangthang niphai 12 arni enerlo porphai 12 apor Guwahati pen Anti Corruption Bureau atum kiri kakhuruk asai kedeng. Pherangke atum pen Anti Corruption Bureau atum aphan karju ahut kapachinipon ateng ke PCCF Rabha kachepanglim along kacherapdun do pu alam keklang ke riki ke-ot a-bank account along lakh lakh atangka kethap lapen tangka kevukponthu angthek longpon pusi pachini. Lapen kachepanglim abangpi pen ke-ongdung atangka angthek paklangpon thekthedet, lasi lahai atangka ke riki ke-ot pensi kachipi kepajir lapusonsi angthek klangpon. Sitame non riki ke-ot aphan karju patertok asai dengponbomlang puta pherangke atum karju ahut pachini. Heya Heritage World pen kepatirpipon along Directorate of Cultural Affairs, Govt of Assam atum akerap pen Guwahati Novotel along Thangthang niphai 12 arni Assam Era, Muga and Folk Culture katalon ajaimek mesen pen kepechun abirta nangle. Laso ajaimek along alhi sarpo aman pen Member Secretary Youth Welfare mate Assam Olympic Association a General Secretary Lakhia Konwar chetongdun. Lapen alhi aman pen Assamese alam arjan along anong kachethang klong cheparjan abangpi mate 39 National Film Award kelong abangpi Moloya Goswami, Assam Industries and Urban Development a Secretary Umananda Dole, Director of Cultural Affairs Bisnuram Kumar Bora, Prag News Editor Pranoy Bordoloi, renowned journalist of Assam Dilip Chandan, Directorate of Sport and Youth Welfare of Assam Dharmakanta Mili, Assam Olympic Association Vice President Bisnuram Nunisa, Joint Director of Sport and Youth Welfare Assam Partha Pegu, actress and Kathak exponent Megharanjani Medhi atum aphanta kachophapon ateng pen chetongdun. Lapen Eri Muga and Folk Culture of Assam ajaimek mesen pen kepemanpon thek apot alhi sarpo lapen alhi aman pen kachetongdun atum pen Jyoti Dole lapen Mitali Borua atum aphan kachoro alamthe pajir. Karbi Anglong District Congress Committee a Conference Hall along Thangthang niphai 13 arni adap porphai 11 apor pen pherangke amei kangni. Pherangke amei kepadopon along Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao District along kedo Boro akhei atum aphan ST Hills pilongle pu alam pen kedamtang Thangthang niphai 10 arni man kedo India President Ram Nath Kovind aphan pinpur lo kepajirdam aputhak pachini. সকলো কথা আমি এইটো এপ্ৰাইজ কৰিছোঁ যে they will look into the matter। আৰু প্ৰেচিডেণ্টে এইটোৱে আমাক কৈছে যে এইটো যি আপোনালোকৰ সমস্যা, সেইটো আমি জনাম বুলি কৈছে। তো মেইন কথা হৈছে সেইটো। কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো বাসীয়ে যে এইটো ডিমাণ্ড কৰি আহিছে, যিটো নেকি এইটো ভাৰতৰ সংবিধানত লিখা আছে, সেইটো এওঁলোকে আওকাণ কৰি যিটো বন্দুকধাৰীসকলে বুলিয়ে ক'ব লাগিব, সন্ত্ৰাসবাদীসকলে সশস্ত্ৰ সংগ্ৰাম কৰি যিটো ডিমাণ্ড কৰিলে বড়ো ভাইসকলে, তে এওঁলোকে এই বন্দুকধাৰীৰ যিটো কথা এইটোৱে শুনিলে। কিন্তু আমি যিটো Democratic. Lapen pherangke amei along India President aphan pinpur lo kepajirdam ahut nangkapachini aputhak angton alam pherangke atum angno pachini. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Sot Recho Model Village along Thangthang niphai 13 arni adap porphai 9 apor pen than rong kerkarkli dun abirta Bokajan rongsopi pen pherangke birta nangpale. Sot Recho Model Village along adap porphai 9 apor pen Arnam aphan kachepame pangcheng ponlo. Lasonsi Deopani than aphan kethok pon lake Kurusar Sing Terang, Dhansiri than aphan Kurusar Suren Teron pensi thok pajir ponlo. Jiadong aphan Kurusar Vophong Ingti, Sukhanjan Alangroi aphan Kurusar Arnam Bey, Amrajan Aroi aphan Kurusar Birendra Rongpi, lapen Horichan Sarpo aphan Riso Killing atum pensi thok ponlo. Kurusar atum ahin pen than thili aphan kethok kejir vomut vokan mesen pen pusi pachini. Sot Recho Model Village arong asar Anon Killing pen chenglok Servan Kep, Burasar, Buratemen atum chetongdun. Pini than rong kerkarkli along Arnam arni aphan kachepame pon lake ajo phirlo damphun vangphun lapen choklem me chodam me aphansi adak atur Arnam aphan chohang ponlo puta pachini. Cheksolangso Hemari Tisso arong amekar Karlitang Hemari Bey asopo Sedeng Bey ahin pen non kevangji Thangthang niphai 15 arni pen niphai 19 arni an Karbi Youth Festival Taralangso along kulat kebidunji lapen kachepatedunji aputhak Thangthang niphai 13 arni KAT News apherangke kahumridam ahut nangpachinidun. Pherangke kahumridam ahut alangli ahin pen nangkethandun ateng ke ningkan pho soselo kesoi keret pen loksi apiso aso kachepangreng-i. Adap auto vekpo ajo lote kesoi keret asai klempo. Bonsitame pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum pen thangnat akerap ta longlelang pusi pachini. Lasi alanglitum alon bilon kesoi keret aphan Council kethe keding atum ahin pen kerap kepajirvekji aphan ta kachiningri pado. Alangli pen kesoi keret Vojaru Hemtap, Karbi Hemtun, Maino Avo, Jambili Athon lapen Horbong Horthe heihui henlo pusi pachini. Lapen kesoi keret aphan thengpi ke-en lake Bengvoi arong, Phang arong, Segun, Jangphong lapen Dengjirso arong henlo puta pachini ponthu. Alangli ahin pen non ove kimi lapen kacharlile osomar atum aphan anta thanpon. Alangli hem binong lake Volongkom Aji, Phonglokpet, Palong Phangcho arong, non kedobom arong lake Diphu Cheksolangso Hemari Tisso arong alongsi kedo puta pherangke angno pachini. Kevangji 46 aningkan mane keplengtang laso aphuthak neli hadak kapaklangdun. Lasi lahailo neli kasonsi pon ahormu ke lahailo. Pu-an ta pining pen kesoitang ningkan pho kepar-etlo sitame council pen alo ta pilo lapen anta akerap abang longlelang. Ke laso aphuthak pi pachinidun ni? Laso aphuthak neli kachinil hoi pen council aphan chonori dun kangtung abang lahelo, nelitum aphan an kesung pen neli ajo phirlo sitame la-an kasonse pon chepaduk chepalak pon lapen hem family kasolai pon, anerlo lote auto chovek lapen anerlo lote kesoi keret ajo 12 baje 1 baje ansi neli kesoi kapatang pon. Lasi la-an akesung pen council pen isi akerap do pulote neli ansose council lapen ke council along non charibom CEM, EM atum anta ansose si neli hirjume chahang thu. Neli EM, EM, CEM atum non kacheraibom, charibom, BJP sorkar lapen council along non charibom atum aphan sitame neli chonori kangtung ke lapu helo. Neli non kasonse pon pusitame tari nopak kebu heihui pensi non kesoibom lapen ke lahai pen kesoi pulote nelitum apor sitame en-o lapen ke kapatang un-e lason adokok lapen ke apor ateng pen patang un-e pulote non ason Karbi Youth Festival ba kethe kethe program along sitame nelitum lahai kebi pon ke siksak dokok. Lasi lahai kesoi keret ahormu council pen isi akerap do pulote nelitum ta ansose mane kachingthuri sakuri ave ajat auto chovek chot lapen kesoi keret chot pu abangke yun chepareng han boi khiji. Lasi lahai kethek ahormu pen kopisi kesoi ma lahai nanghumri pen la council pen sitame akerap long pulote nelitum ansose paphrang un kesoi keret pen sitame ansose chingthurji avarsai do-ikpo. Sakuri ke longle pusitame lahai pen sitame kachingthurji lapen ke bihek bihek lapen la kejui pong osomar atum aphan sitame neli than ponlo. Chui hai ta ne bang 12 than pon alangtum ta penang ke soi theklo. Lapen neli kesoi cheng abangke pining pen ningkan pho lapen kesoi cheng along neli kethek pon long lake mane arnam lone kopi lone halaso Jambili Athon si neli kesoi cheng. Jambili Athon along sitame laso ladak phurui isi phurui abang laso Jambili Athon along si phurui nangperton si laso athak si laso phurui dokok. Labangke non thithelang ladak Bhemsar pita do laso phurui theklong pronglo. Lapen laso kesoi cheng neli Jambili Athon si soi, Jambili Athon along si phurui kevang lapen phurui laso Jambili Athon kengkeng phurui nangpertoi si neliphan nangpaklanglo lapen kadokave dak arat atum ta lang pronglo kesoi cheng ahut abangke. Lapen neli halaso pulo mane ajo chehorong lo jongsi laso kesoi pen jongsi neli kesoi nu pulo pulote neli mang nangthan nu pulo, neli mang nangthanthe lapen ke la soidet pen ke kadokave kamatha sitame asap mane joi muchot asonsi chethek pon longbom, lasi non ta soibom. Lasi ansose Arnam aphan ta choro lo, lapen ke nephan nangcherapdun atum aphan ta ne ansose choro kurvang thulo. Lapen ka channel abitung aphan ta lasonsi ne choro ponlo. Kardom. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpik sinang. Thurnon, vang-ikpetnon, so Karbi arat do-an. Kachingrum nangji apor nangle tanglilo. Taralangso jutang aklam along Karbi Jutang Asong ahin pen choningri ponlo Sankur Karbi arat do-an aphan. Karbi Jutang Asong amaiphu ahin pen lamthe arjupon-iktha. Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society kapathikpi pon Karbi Riso Nimso Rong Aje non nangkeleji Thangthang achiklo niphai 15 pen 19 an, phli kep ra throk angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society tiri amei ahin pen chisik chedam ponbomlo. Rong Aje aklam along jutang kangthur pon anchot kali, ilitum Karbi akhei dhorom lapen rat chari amo chi-ur-e pin pen Karbi tangte Karbi pu ning isi kedo thekji aphan lapen kevangjilang apor ahut Karbi akhei apharman ning isi pen somsuri amo karjap pontu thekthipji aphan si neli Karbi Cultural Society ahin pen choningri padi krim. Penang labangso phli kep ra throk angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon pon Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum an sitame nangchetongdunji. Non amat akimi asong lo, Malidor mate Cachar along kedo a-Karbi atum kevangji aphan chisik chedam ponlo. Sonthotsi Arunachal, Biswanath Chariali, Kamrup kedo a-Karbi an sitame alanglitum labangso phli kep ra throk angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje klar pen kepachunji along alanglitum nangcherap nangchitudun. Karbi Jutang Asong chepaduk-o binong, khei araje paklarbong. Bangso ajoine Karbi Riso Nimso Rong Aje anong thepik binong. Lasi vang-iknon, vang-ikpetnon, ingdeng phli kep ra throk Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Klar-et Unisex Salon, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kepamat adim. Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkele apor ahut Klar-et Unisex Salon ahin pen nangvanpilo isi varsai keme. Lake hair straightening 2199, hair smoothening 3299, hair rebonding 4299 lapen keratin 4299 ador pen longpon-ikji. Apor keme, varsai keme nanglitum chemat mepin un-e. Lasi labangso varsai keme ahut nanglitum tengne pin pen ale cho-endun-iktha. Ning chepabibe pin pen humri damnon lapen nanglitum kemesen angthek longpon-ikji. Adim lake Rongpharpi Rongbe Road, Iron Bridge adung, Diphu, Karbi Anglong. Kachini lethotji aphan humri tame 6001213664. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Dokmoka Bura Gohai Mondir along mondir akardom atum Thangthang niphai 13 arni adap porphai 8 apor pen Joigo mate Arnam kardom amei kepadopon abirta nangle. Labangso Kardom Kardi Amei aphan meiphu Tarjen Teron, kongchunbang Sukursing Rongphar lapen anparta Hemphu Kangthir ahamphang atum pen ta chetongdun. Lapen bangso ajoigo mate arnam aphan katalon tali pon nangkok atheke Buragohai Mondir angkang kedo amondir kardom atum ningkan isek pen iphong kardom amei mate kachingrum amei pusi pherangke atum aphan pachinidun. West Karbi Anglong Umpanai Sangbar Kro Memorial English School along Thangthang niphai 13 arni pen 2020 aningkan apharman annual sport kepadopon abirta pherangke Paising Englang Ratene pen birta nangpale. Headmistress Mekri Teronpi pen annual sports aputhak klardak pen than pachiniponlo. Lapen School Managing Committee amaiphu pen aluhi kepachini apor enlo. Aluhi sarpo aman pen Amri VDC Chairman Basa Kro kachopha aluhi amen pen Pro Pastor Amos Tokbi, Elder Bavis Teron, Chairman Umpanai Presbyterian Church, Elder Robert Senor, Borsing Teron Finance cum Treasurer, Sangbar Kro Memorial School, lapen penang an rong rup arat atum ta chetongdun. Nen ilitum ke kachini nangji abang ke non apor ahut pirthe. Aluhi sarpo VDC Chairman Basa Kro pen lo charli osomar atum aphan ning keparong pen sports pen ale kepado aputhak jumesen lamthe ningjepon. Lapen non kevangji action plan along kepathu aklam kapachiklam thuji aphan amen jokdunpo puta lamthe chak tekang. Aluhi sarpo pen lamthe jaidet aphi Pro Pastor Amos Tokbi pen annual sports ametheng tom kaisi kepathu asai pangchengponlo. Thanbangpi Jonam Ronghangpi lapen thanbang Senghun Senor atum pensi kepathu ason anlang charidunlo. Angri pen kedam mate march past, marathon race, spoon race, relay race, 100 meter race, tunnel ball, cockfight lapen prekjam kepathu kapachepate asai padopon. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangtonpu-iklo, dome thakme, kurvangthu.